Cumpra dos producto valora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash. Cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ku bo siman ta ta produktivo, ku e ta ta positivo. In any case, mi ta spera ku bo ta tin un bon siman. Mi kier a bisa boso ku nos ta live riba YouTube i Facebook di Cool FM. Dus si bo no por skucha e episode aki kompletamente awor aki, bo por skuch'el anytime back riba e plataformanan aki. I tambe di Sincerely Carolina. Pero tambe ku otro siman e lo ta available riba bo favorite podcasting platform, sea si e ta Spotify of Apple Podcast. Dus mi djis kier a bisa esei. Anto alabes mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na La Roche-Posay, na Purina y na Toto. I appreciate you so so much. Awe nos bay papia un tiki over di diabetes. Anto mi no sa si boso a tuma nota, ami a tuma nota, pero mi no sa si boso a tuma nota durante e ultimo dianan ta tin hopi informacion over di diabetes, ta tin un e dia internacional unda cu hendenan a bisti blauw, awe tambe nos a bisti na blauw, pero por ta bo a tuma nota di esaki, anto awe mi ta bay combersa un tiki cu e hendenan tras di nos campañanan local. Anto ku ta purbando di trese mas konsientisashon, anto eigenlijk ya trese kambio positivo pa no solamente e lokal ku ta e maneho i i e kuido di e kondishon, pero tambe kon nos ta persibí personanan ku tin e kondishon, anto kon nos ta papia di e kondishon. Anto mi ta kere e e kosnan aki tambe ta hopi importante. So without further ado, mi ta laga mi guestnan introdusí nan mes. Mi ta bay kuminsá ku Norian ku no ta new to Sincerely Carolina. Anto of course boso probably yegi wak hopi kos di djele riba mi socials si boso ta follow mi pasobra I'm a huge fan. Love it. Pero Norian, tell us who you are, why you're here today. Anto anything else you wanna share about yourself? Of course, danki, danki Carolina pa e espacio atrobe, pero nan cuminsa way, way back. Way, way 2005, classmates. 2005, oh my God, nos, that means. Nos ta den vijfde hunto, cu right? Nos tin, si, zeker man cu, mane, nos ta in each other's lives for two decades. Oh my God, that's crazy. Okay. That's insane. It's Awor been tur a hende ta doing the while. math. Nos a keda young forever, no ta nada. Mas, mas energia nos ta haya. Yes. Hopi danki pa e espacio y of course mi ta fan girl mi tur ora mi ta encanta kiko bo ta haci enton mi ta contento di ta back pa nos papia di otro topico cada bes nos ta papia di Indeed. mas o menos e mesun topiconan di salud advocacy pero e bia aki ta un tiki mas specific riba diabetes enton mi ta contento Yes. di ta hopi bon compaña awe ta bo sa sa mi ta papia di diabetes di salud di di bienestar di hidden disabilities, di patiëntenraad, tur cos ta cay riba e bou di e mesun capa. Anto awe ta diabetes, anto mi ta contento cu nos por ta back, of ya, mi por ta back den e contexto di Fundacion Diabetes Aruba. Thank you so much. Anto mi ta kere nos bay touch base a little bit riba algun di e puntonan cu bo a tres dilanti. Pero before we do that, mi ta bay laga nos otro guest introduci su mes. Kimberly, tell us who you are and why you're here today. Bon dia, bon dia. Danki tambe pa e spasio. Mi nomber ta Kimberly de Groot, podoterapeut, spesialisá den diabetes podoterapeut i schoentechnoloog. Mi ta presidente di Fundashon Diabétiko i luna di novèmber, Blue November, ta luna di diabetes, kaminda ku nos ke focus un tiki mas riba e diabetes, e preventie i tambe konsientisá e pueblo. Thank you so much. Um, so dos cos mi ta pensa mi ke touch base riba djele immediately. Um, Noriana anto e tin te maken tambe cu cu. Bo drive pa bo research ku bo ta hasiendo anto ta ku hopi hende ta pensa ku diabetes i disabilities no ta algo ku ta go together in the sense ku nan no ta wak e konekshon di ki impakto diabetes por tin den un hende su bida anto ku e por ta disabling pa diferente personanan. Dus e por kousa un diskapasidat den un persona su funshonamentu den su bida diario. Anto mi ta kere pa nos por komprondé un tiki mas kon e ta impact real people anto real lives. Por ta bo por bo por do that bridging di e connection ei pa nos un rato. Laat mi konta un storia. Oké, oké. Mi ta haya bon ku ta hasi pregunta ei. Pasobra diabetes ta un kondishon, e ta complex. Tur dia ta diferente. Maske bo ta bo tin bo rutina i bo disiplina, tur dia por ta otro. Tin dia bo ta mas kansa ku otro, tin dia e ta e suku ta subi, tin dia e ta baha. Bo no sa nunka. Bo tin ku hasi bo bèst tur ora. Bo tin ku konta un storia pa mi splika kiko un hidden disability kier men i kon hende no ta kapt'é fasilmente. Mi konta un storia di mi mes den un reunion na trabou. Normalmente mi ta riba dje, papia. Contento, energia, pero tin otro dia cu no. Tin dia cu ta hopi mas obvio y tin dia cu ta menos obvio. Dia aki nos ta den reunion, tur hende ta papia di algo hopi importante. E dia ey mi echt no tabata tin energia pa nada. Dus mi ta full e reunion mi ta mane yes, no, dus minimo mi pasobra mi sa cu si mi bay kima tur mi energia final di dia ami mi no ta bay yega atardi. Anyway. Desde al momento un hende den reunion ta mane, Ey, Norian, hallo, bo Nos ta mester akuerdo? bibo? Aha, bo Mane, t'ey? kiko? Mi di, no, mi ta den energy saving mode. Anto tur hende a hari, pero e no kier men ku mi no kier partisipa, e djis kier men ku mi a skohe pa no kima tur mi energia tur ora den reunion, pasobra ku mi no ta bai yega fin di dia asina, pasobra mi ta keda total loss. Dus esei ta kosnan ku hende no ta realisa ku ora mi ta keto no ta pasobra ku mi kier, pero ta pasobra ta un choice ku mi ta hasi tambe pa mi wanta mi energia pa mi por sobrevivi, ban pone asina, full e dia. No tur dia ta asina, pero esei ta un ehèmpel. Otro kosnan ta ku hende ta pensa, mi tin un dia liber, mi tin hopi tempu. Eigenlijk, si bo wak bon, un hende ku tin un disability, sobre todo heden, tin menos, prácticamente menos ora di un dia. Pasobra algun ora ta bai na pensa ki mi tin kome, pensa ki kuantu mi tin ku prek, correct, si mi sinti malo a tin mi a perde mei ora sinta ta bin bei. Disi mi a bolbe bounce back, disi mi a bolbe bini sinti malo otra vez, bolbe sinta, ke men asina bo dia ta bai. Entonces e ta kosnan ku hende no ta realisa ku lanta bai trabou pa un otro persona ku no tin hende disability, pa mi e kermen mi ègt tin ku tuma un ora pa mi lanta full prome ku mi por sali for di kama. Tambe tin. Anto esei ta e detayenan pakiko mi ta importante pa traha riba support systems pa nan komprondé ku e ta rekerí un atenshon adishonal i energia adishonal tambe. Energia ku bo no tin, ban kuminsá einan. Kermen asina e ta bai. Bon, ami no tin suku, pero Mi mi por imaginá si kiko ta pasa den, paso por ehèmpel den mi kaso laga nos bisa ora mi ke bai train pa mi haña results, mi ta bisa okey mi ta bai train mi ta bai peso baha peso pero mi ke haña results tambe mi tin ku planifiká ful mi dia dus mi no por kohe mi tas bai trabou mi tin ku meal prep mi tin ku kòrda kome kada tres ora. Anto ami ta haña esei moeilijk kaba. Ainda mi ta haña moeilijk. Mi no logra e doel ei ainda tampoco, pero ora mi a hinca mi mes den e curpa di un diabetico, anto mi bisa, wow, si ami tine moeilijk djis pa mi gewoon, ya, structura mi bida pa mi yega na mi meta, pa mi keda gezond, con un diabetico lo ta? Bo sa, pasobra nan si, eigenlijk, ami por slack. Pasobra mi no tin suku. Korekto. Anto si mi no a kome e style ei, mi no a haya mi muscle mass ku mi ke of so, mi no a kome sufisiente proteina, dus mi no a logra mi meta, pero mi no a bira malu, mi no a haya komplikashon, dus mi kalidat di bida no ta baha. Dus ya, diabetes no ta un sentensia sino, paso e ta un kondishon ku bo por biba kuné. Pero bo mester ta konsiente i bo mester planifiká bo dia. Meskos ku ora ku ami tin ku meal prep pa pa mi tin un bida gezond pa mi haña mi results den gym bijvoorbeeld. So, djis gewoon bo mester plan pa bo no kai den tentashon pa bo tin bo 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 lunch na trabou pa bo no mester pensa e e laat mi kore kumpra un pastechi ku ta e úniko kona ku nos ta haña riba kaya. Bo sa. Gezond, fácil lié. Paso esei tambe mi ta haña moeilijk tin bia ora ku mi no a bai ku lunch trabou, mi ta bisa ok, mi ta kumpra algu, pero kiko i unda anto? Mi ta keda pensa, keda pensa paso mi no ke kome un kos ku no no ta saludabel. So e no ta un sentensia si no, pero si bo no kuid'é bo ta bai haña hopi disabilities, like bo ta bai haña hopi problema, komplikashon. Vooral bo calidad di bida ta baha mucho lie. Anto esey tambe ta algo cu tur mi pashentnan ta bisa mi. E anto ta algo cu mi ta nombra na cada screening di un pashent nobo cu mi haya pa nan habri nan wowo. Tur pashent sinta na stoel cu tin sea un amputacion of un herida chronisch of nan ta dialyse of nan no por wak bon, loke nan ta bisa mi ta kem. Mare m'a scucha di bosnan of prome, paso awe cu mi no por core auto, anochi mi no por coge mi caya bay, mi tin cu depende di hende of cu un hende tin cu yuda mi subi ba bay tur e binti dokternan cu mi tin cu bay, pasobra bo tin sucu, wowo, curason, pia, kico. Yun hende no tin tempu pa mi kem. Nan ta bisa mi, tur hende tin nan bida pero ta bèrdat. Tur hen, awendia tur hende ta drùk, tur hende tin nan bida. Anto nan no por hiba nan dòkter, pasobra nan mes no por kore outo vak, nan no por abon òf nan no nan no tin un pia òf so. Hopi, hopi kalidat di bida muchu yòn ta baha. Anto esei ta e kos ku nan ta nombra kada be ke mare mi por a kambia e kos, lo mas skucha, lo mas kuida mi suku di prinsipio. Korekto, anto mi ta kere, mi ta kere ku nos tin e tendensia di pensa, ounke ku mi Mi ta durf di bisa ku pa hopi hende e ta konosí ku eseinan por ta posibel komplikashonnan di diabetes, no? Mi ke men mi ta sinti ku mayoria hende sa ku ora e bira hopi erg e por yega inanan, pero e ta asina distant di nos, e ta sinti asina leu ku e no ta e no ta trigger e e switch den nos serebro sufisiente. Ni pa nos por ta hasi kambio den nos bida diario, por ta nos ta haña nos den situashon anto tampoko por ta nos ta manage manera mester ta, anto bra ni tampoko pa nos tin komprenshon pa e hendenan rònt di nos tampoko. Paso tur hende tin un hende rònt di nan Korekto. ku tine. Konosé un hende. Anto e. E ta manera un riba dies hende tin esei. Ke mester bo tin un ruman of un tio of un kolega. Dus e ta serka, pero tòg Leu nos no ta sufisiente na modo di nos no bisa. ta realisá e daño ke ta hasi. Anto esei ta den den mi vak, den e den e pia. Ora un diabétiko haña un amputashon, 85% ta muri binnen vijf jaar. Wow. E ta mas haltu ku borstkanker. Wow. 85% mortality rate. Hopi haltu. E ta mas haltu ku borstkanker. Pero tòg ora un un hende no ta realisá e e gravedat di kiko e suku por hasi ku e e pia òf e kurpa. Kurpa, juist. Pero bisa un hende e tin kanser. E ora si nan ta spanta. Pero un hende ta spanta ora un hende, ai mi tin un herida, ai, ai no mi tin un herida. Ègt, no mi tin un herida, un ai largu. Nada un Pero pasa. e herida ei. Uiteindelijk e ta bira un amputashon pasobra e ta un ai largu abrí. Korekto. Chronisch. Awo, Norian, obviously bo tin hopi tempu ta ta studia e topiko aki, no solamente pasobra bo mes ta pashènt i bo ta un advocate di bo mes, pero bo a bo a disidí ku bo ta bai studia e e tópiko aki, anto e tópiko di di sosten, e tópiko di e management, anto sosten soshal, sosten médiko, diferente forma, right? Kiko abo a haña te ku awor aki den bo research ta e barera di mas grandi, e reto di mas grandi pa hende por hasi e. E clicks nan necesario den nos cerebro, na modo di bisa, pa bisa epale, esaki ta un condicion cu ta manehabel. Dus e ta letterlijk den nos man. Anto cu yet, no solamente e persona cu tin ele, anto cu no ta haci e click pa manehele, pero cu na nivel di sociedad, di nos comunidad, nos no ta haci bida mas facil, na modo di bisa, y mi no kier mene den cu, ah, nos tin cu haci bida mas facil, pero mas bibabel pa personanan cu tin mester di acceso na cosnan. Kico ta e bareranan y e retonan na Aruba in any case, of cu por ta bo por a lesa y scucha e ultimo añanan pa cu esaki? Si, ami ta bisa e ta e ta dobbel. E ta double folded. E ta twofold. Esey mi kier a bisa. Mi no a cuminsa collect data ainda, mi ta bay cuminsa haci esey pronto, danki Dios. Pero locual si mi a encontra caba den e preparacion di cuminsa collect data mes y di e support groups cu pronto lo wordo lansa, ainda lo hay invitacion, ta cu nos ta un comunidad y e no ta algo cu ta specifico pa diabetes, e ta algo specifico di e contexto cu nos ta biba den. Nos ta un comunidad, nos ta di contacto, high contact y contacts cu nos ta gusta ta hunto, cerca, hunto cos hunto. Y nos ta hopi autocritico tambe. Kico esey ta haci? Te cu ainda kico con mi ta mire. Ora cu un hende haya un diagnostico, e ta hopi dificil pa hende acepta e diagnostico. Dus lugar cu bo ta yega na e cinco fasenan di grief, cu bo ta di Kubler-Ross, cu bo ta yega na aceptacion di manera, ok, mi ta diabetico, awor nan a cuminsa prepara. Bo ta keda den e proceso di, no, pero mi no ta diabetico, ta un susto tawata. No, pero e tata pasa dia ima come bolo. No, pasobra cu kico. No, pasobra no ta esey ta, mi ta bay un second opinion. No, mi no tin nada contra un second opinion, pasobra ta bon. Pero ta yega un punto unda cu con duro e ta, cualkier condicion, bo tin cu acepta, ok, esaki t'e. Pasobra si bo no acepta, bo no por cuminsa prepara. Anto kico ta pasa hopi bia esnan rond di bo tambe ta struggle pa acepta kico ta pasando cu bo. Anto ora cu nos tin tur hende mei, bo sa, bo ta vlecht e situacion di un manera cu tur hende ta, e mama compronde, e ta consciente, e tata a cuminsa mende bay oh miho cu e noticia, e persona mes, anto hunto nos ta yega dilanti. Awor si bo ta den un ambiente cu hende bisa bo ay comece, ay coy loco, coy loco bo ta cansa, djis bebe un Red Bull anto bo ta bon. Bo no ta yudando e persona. Anto esey ta algo cu nos como comunidad tin cu traha hopi duro riba dje. E steun. E steun, pasobra cu ora cu, y no solamente e persona, pero esnan rond di dje tambe, pasobra si esnan rond di bo no tin no ta consciente of no tin conscientia di e condicion y no ta compronde y no emocionalmente tambe no ta unda cu mester ta, bo no por yuda e persona cu ta pasa den e situacion. Tin ora e persona mes ta esun cu ta steun su steun y tin ora ta para bes y tin ora ta tur dos hunto, pero si hunto nos por yega na ok tin un diagnostico y tur hende mester preparacion, hopi cos lo cambia. Entonces esey ta algo cu mi a wak cu a ser menciona tambe Jeleny Oduber, mi ta durf di menciona pasobra e ta un campaña conoci. El a mencione, anto mi ta contento cu el a mencione pasobra ta asina. Tur hende rond di dje, con nos ta yega na otro, con nos ta yuda. Anto esey a haci un diferencia. Cu ami ta haya cu el a empodera hopi hende cu e condicion, ya, e diagnostico di cancer. Anto pa mi esey tabata tremendo pa menciona y asina mester ta cu tur condicion. Y mi ta bisa un cos, mi ta bolbe, mi ta bolbe ripiti atrobe, educacion di diabetes no ta un adicion, e no ta un sosten, e ta un cuido, e ta cuido. Educacion di diabetes ta cuido, e no ta un adicion. Enton ora cu tur hende realisa esey, hopi cos lo cuminsa cambia. Ene Kimberly ta bisa di e pia. Si hende bisa, ah, e pia, coy loco. Aki un aña e herida a hopi mas paden, el a yega e weso, ayo, se fue. Mi no ta experto den pia, pero mi sa hende cu a yega di pasa den algo similar y en berdad e ta bay hopi lihe y ora cu bo realisa ta lat, ta hopi lat. E trabou tur cos ta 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 haya un influencia tambe ora no? Claro. Ke men henter e famia ta sufri eigenlijk siendo cu tin bia tambe bo ta haya cu e pashentnan mes ta bisa mi ay pero di un con mi tin cu muri. Nan ta bisa mi ay pero di algo mi tin cu muri. Anto esey ta un tiki egoista tambe pasobra e no ta afecta abo so, e ta afecta henter e famia pasobra bo no ta muri mesora, esey ta e cos. Ke mi ta bisa nan tambe ya si bo muri mañan, bo a muri mañan toch? Nan ta yora, nan ta lidia un ratu. Pero nan ta sigui, pero bo no ta muri mañan. Sufrimento. Bo ta keda mitar lam, of ku un pia, of kuater bes pa siman bo tin ku bai dialise, of bo no por wak, nan tin ku kuida bo. Bo famia ta sufri tambe. Anto eri e ta un tiki egoista di bo parti ku bo ta pensa, ah, tomo di algu mi tin ku muri, laga mi gosa di bida. Pero bo por gosa semper di bida ku suku, pero bo tin ku ta mas konsiente di e hábitonan, e keuzenan ku bo ta tuma. Paso si bo tin e bon kontrolá, bo ta hasi bo ehersisio, bo ta kome bon, e pida bolo ei no ta hasi nada. Anto esei mi kier a bisa, pasobra bo a menshoná algo hopi importante, no? Ta kiko nos a nos a disidí komo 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 community, komo society eigenlijk, within nos cultural context ku kier men pa biba bon. Kiko a nos a disidí kier men pa tin kalidat di bida. Anto cuanto biaha pasobra nos, mi ta sigur nos tur cu a a in any way either ta diet of bo sa y no mester ni ta diet por ta per se pa un un specific reason pero tin curponan diferente tin hendenan cu ta conscious about kico nan ta come. Nos tur a yega di at some point scucha un comentario either si el a wor haci towards nos of haci towards un otro hende di mane di mane Holo esei so bo ta e come of mane Bo bira flaco. Aha, pica di baina bo ta come of mane conchale bo cuminda ta mustra mane sin smaak. Anto kico ta pasa ta cu locual cu locual cu Norian a menciona awor you know nos high context anto cu nos ta nos un collectivist culture nos ta worry kico hende ta pensa nos ta worry si un hende ta bay tin un opinion riba nos cuminda anto helaas Den nos konteksto, esei por kier men ku nos ta wòri te asta por ta mas ku e long term impact ku e por tin riba nos. Anto, kema di manera bo a menshoná, pasobra mi ta kere esei tambe ta hopi importante ku ora ku bo tin balans, e e bolo na e festivity no ta bai ta e Problema. No. E bo sa si bo tin un balans durante ful aña, anto Pasko ta yega, E Pasco no ta bai ta e problema, right? E ta cu e ta cu bo no a crea consistencia anto resilience den bo curpa. Toevallig prome cu nos cuminsa nos a papia di allergies como un ehempel. Anto it's the same thing, right? E ta bo ta lagando bo curpa ta resilient si of no of e ta constantly riba fight mode. At some point e no por fight mas. Yes. E no por wantele mas, Anto right? esey ta e diabetes, no? E diabetes, vooral tipo twee natuurlijk, ta traicionero pasobra e bo no ta bo no ta sinti nada te ora ta lat ke men bo suku por ta haltu anto bo ta sinti bo bon bon ke men Bon sa mes. bon sa mes ke men e pero ongeveer esei tambe ta estudionan ta mustra despues di dies pa diesinku aña pas E síntomanan, e komplikashonnan ta sali na kla. Pero paden den bo kurpa kaba, Tur e e ta damage kuminsá a wòrdu daña hasi. e nervionan, hasi e daño paden. Pero bo kurpa ta asina amazing eigenlijk, nos kurpa ta asina Resilient. Sí, juist. Ku e ta keda kuida nos, kuida nos maske nos ta gewoon maltratá nan. Anto, pero op gegeven moment bo kurpa ta bisa basta. Pero e ta e ta dura un dia sai gewoon. Anto p'esei nan ta yama e tipo twee ta kende late complicaties. Pasobra e komplikashonnan ta bin lat, pero ya kaba bo ta diabetes. Of bo suku ta haltu pero bo no ta sinti nada. Mare, mare nos ta ta sinti algu. Pasobra laat nos bisa bo kome algu awe. E suku a spike, bo a sinti mane ku bo ta bai muri. Mañan mi ta kushiná koi mas. Ke meneer no tin komplikashon, pero dor ku e suku ta asina, e suku altu asina traisionero, e ta laga bo kome heta yoi ku sinku carbs gewoon. Anto tur kos ta keda bon, ku tur kos erbij. Pero op gegeven moment e kurpa ta laga bai, pero di ripiente. Mi mi no tin gevoel bou di mi pia of diripiente mi no ta wak bon, pero no ta diripiente. Nos tin tur aña ta bisa bo check esun ku wak bon bai e paso esaki ta pasa esaki ta pasa, pero dor ku nos no ta sintié e effect di esun ku altu mesora nos ta pensa ai mi ta bon. Anto esei ta e traicionero di suku tipo dos. E komplikashonnan ta bin lat, pero nan no ta kita mas. Bo tin ku siña biba ku nan. Anto esei ta fastioso. Si bo por prevení, ta hopi mas mihó, tòg? Korekto. Anto p'esei nos komo Fundashon Diabétiko nos a keda keda Nos a keda keda riba tur keda hende riba full luna. chèke chèke pasobra eigenlijk e síntomanan di prediabetes si bo gewoon ta konsiente di nan anto ri bai bo dòkter òf tuma akshon bo mes bo sa kaba eigenlijk kiko bo ta Kiko kome hasi, un sí. tiki di mas kiko bo ta hasi fout. Dus gewoon of kuminsá kana, kuminsá sport, ba bo carbs nan. Bo ta mira kaba ku e síntomanan ta bai bira ménos of kita. Ke men si bo djis check bo síntomanan, bo no tin nodi bira diabétiko mes. Ke men bo no tin nodi bai riba pildo. Dus einan nos nos ta ku Einan nos keriendo. nos tin djes ongeveer 14% di e poblashon ta prediabeet. Na Aruba. Na Aruba. Oké. Si ta uit onderzoek di e STEPS Oké. ku nan a kabi hasi di Centraal Bureau Statistiek. 14% ta prediabeet. Ta hopi. Ta hopi. Ke men eseinan si nan no kuida nan a bira diabétiko. Dus si bo djis gewoon kambia un par di hábito, djis check e suku. Check. Si bo ta Hasi un duda, chekeo. N tin nada malu di djis bai bo dòkter òf botika. Botikanan sa hasi hopi health checks. Nan ta check suku, check preshon. I gratis. Bo Gratis, bravo. si. Dus, anto ègt e prik chikitu, ai no, mi tin miedu di e prikken, pero e prik ta un pinch asina chikitu, e e sistema nobo no ta, bo no ta sinti kasi nada. Anto e ta, what did, what did you wanna say? Bo sa Carolina, sorry mi a stroba bo No, pensa, okay, mi it's quier bisa okay. algo di e prik, no? Aha. Bo bini di miedu dje? Si, pero bayendo bek na kiko mi ta studiando pa añas, mi kuminsá na 2015 realmente mi kuminsá. Un dos luna despues di mi diagnosi mi kuminsá studia i komprondé kiko kiko ker men ku diabetes pa bo i bo famia. E prik chikito ei, e prik ku bo tin miedu di dje, realmente no ta e prik kiko hende tin miedu di dje. No, Tin e miedu resulta. di sa kiko ta bin tras di e prik. And that is, you stole my thought, but that, that Yes. was my Sí, thought. porque- Yes. That was my Bo ta thought. wak, nos Sí. ta aligned. Sí, sí, we are, we are, we are. Hende ke biba den e no, no ta diabetes e ta, laga mi negosha no, pero si mi no a come e bolo, mi suku lo ta ta bon awo. Sí. Dan ten ku tur e luna ni, e suku ta eleva kaba. Si einan bo ta keda bai, despues bo ta kuminsa nenga ku esei no ta loke ta pasando, despues bo ta rabia, anto prome ku bo asepta, ya kisas 5 aña pasa, pasobra bo bai dokter pa check. E aña ta pasa 5 hopi, aña. sí. Ora bo bai check, no, pues ayer ta tin fiesta, ayer mi a bebe tres serbes. Anto, e prik ei, esei ta loke nos mester, nos ta purba komo fundashon. Djis bai check, tambe bo sa ku bo no sa. Sa kiko ta erg? Ku bo haya sa di golpi, no ta diabetes sa ta. Ku a pasa ku mi, ma purba, ma purba check, ma bai puntra. Mi storia ta un otro storia pa un otro dia, pero ma purba, pero e ta fastioso ku bo tin den bo man pa evitá un kos asina aki, ku bo ta bai haya sa di golpi, un shock, pasobra bo ta bai di Ta un shock shock. tambe. Lugar ku bo por a check i bisa, bo sa, dokter a bisa mi, si ku ta un tiki manera eleva, Ke laga mi mi bai, laga mi bai kita Bai e kuida. carbs un poko, laga mi bebe, laga mi leba mai e kukinan di tur dia. Anto, esei ta miedu, right? Anto no ta solamente e kondishon aki, e ta algu ku manera bo ta bisa ora ku bo ta bo ta study hidden disabilities anto conditions, e miedu di un diagnose, e miedu di sa, no ta so much e proseso ku bo tin ku pasa den, whether si e ta un prik, whether si e ta un assessment, un test, e miedu ta e ku once bo sa, bo no por excuse it reverse mas. mas. Bo no por bo no por justify un behavior ku no ta add to it mas. E ta na tur kos, e ta un di e issues nan di mas grandi ora mayornan tambe tin ku akseptá ku nan yunan tin un kondishon, whatever e kondishon ta, pasobra ku mayornan tin moeite ku nan of nan ta hopi konsiente, komo hende no sa, bijvoorbeeld, nos ta hopi konsiente ku na momento bo haña sa, mester bin un kambio. Anto kiko e kambio ei kier men pa tur hende involved, right? Anto pa e ta pasa ku parents, e ta pasa ku personanan individual, e ta pasa ku full famia. Ku na momento ku un hende den un household, por ehèmpel, ta kompartí algu asina, tur hende ta sinti ku nan bida ta bai ta impacted. Anto it will be, for sure. Anto e ta e miedu di what will that mean to me? Kiko esei ta bai kermen pa mi dia a dia? Kon mi dia a dia ta bai zita eruit diferente? Pues e ta un e ta bai ta un kambio, e ta rekerí un kambio, e ta un kambio ku bo no por e e no ta bo choice mas na modo di bisa, pues e ta hopi diferente ora bo ta hasi bo New Year's resolutions, nos ta nos ta den e temporada unda tur hende ta inventarisando kiko nan no a hasi aña aki, kiko nan ta bai neem'é otro aña, right? E ta hopi diferente ora ku bo ta bisa, ah, mi New Year's resolution ta ku mi ta bai kuminsá move mas, anto el a bin di bo mes, versus ku ora ku un situashon a pone, right? Un situashon a pone ku e ta òf esei or you gonna die, na modo di bisa, right? Anto e e e push ei ta komo hende krea ègt un sentimiento fastioso di resistensia e ora, pasobra no ta bo keuze mas. E ta impo, e ta algo ta wòrdu imponé riba bo, ke man. Exacto, anto mi ta kere, Norian, lokual ku bo a bisa i lokual ku bo tambe a bisa, Kimberly, e ta, e ta make that choice for yourself. No laga ku un, un kondishon ta hasi e keuze ei pa bo. Hasiel e bo mes. Make that choice yourself for yourself, right? Yes. Anto mi ta kere ku e e sei nos tin ku drink dor mas ku si bo yega na diagnose e kambio lo tin ku bini. Of bo ta biba ku tur e konsekuensianan ku esei ta bin kunel i manera bo a menshona no ta bai impakta abo so e ta bai impakta tur hende rònt di bo. Anto si esei ta e konsekuensianan ku bo ta willing pa deal kunel den nos tur ta autonomous human beings by all means bo ta hasi e keuze ei. Pero si bo bo kier hiba un bida di kalidat, tuma e desishonnan pa bo mes. Anto, by all means, it's tough, e ta tough. Mi mi ta mi ta hopi konsiente ku e ta tough. Mi ta konsiente ku tough looks in so many different ways. No rea no sigui papia di kosnan chikito te ku kosnan grandi, manera por ehèmpel Comprension na pia di trabou bijvoorbeeld. Bo sa cu manera bo ta bisa cu ta bay tin dianan bo tin menos energia cu otro, anto cu tin un nivel di comprension pa cu esey, anto cu como dunador di trabou bo ta prefera cu bo persona ta consciente, anto cu e ta reserve su energy por ehempel, cu e ta bay haña un crash anto e ta fall out pa hopi mas largo por ehempel, right? Tur e e cosnan ey ta ta unda cu society ta either contribui of kita for di un hende su calidad di bida. E ta manera pa bisa Kimberly, e ta ku si bo tin ku buska un lunch on the go, bo tin ku do full un brain exercise pa wak den e tempo limitá ku bo tini, unda bo por yega, kiko bo por afford, pasobra esei ta full un otro kos riba su mes, kiko bo por afford, right, pa bo haña algo ku ta bai. Ku ta bai ta reasonable, e ta e ta e tempo pasobra ku nos ta bisa ah si mil prep pero no tur hende na bintikuatro ora ta zita right meskos si bo tin hende ku ta yuda bo na kas bo bintikuatro oranan ta rindi hopi mas right si bo tin financial capabilities ku bo por bestel for di un luga ku ta zorg macro friendly means bo 24 oranan ta bai zita right diferente right anto e kier mene ori tambe energia ku bai hinka den tur esei anto mi ta mi ta kere i mi sa right ora nos pensa di di behaviors anto kon hende ta funciona ku tin ora ku abo ta intrinsically motivated ora abo kier algo e ta bai hopi miho ku si Un hende a bisa bo hasi algo ku algo ta fòrsá riba bo. Boso por ta bringa. Sí. E ora bo ta, e ora bo ta drenta den e fase Yes. di mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, Korekto. kualkier forma òf otro, mi no ke aseptá, anto einan esei ta e peligro. Bo ta keda hopi tempu den e proseso di. Den e loop ei. Bo ta keda den e loop, anto ora bo no ta bai kuida, bo bo mental health ta bai totalmente atras, bo ta bringa tur hende ku ta purba yuda bo òf. Tambe ta un otro kombersashon. Kiko ayudo kier men? Tene ku papia ku bo ta drenta ki den ta sali yanan, bon ta bai dòkter, bon ta bai POH, bon ta chèk, bon ta usa insulina. Pero ya, e nan ta lubidá ku e e kondishon ta nan mesun responsabilidat. Ke men anos den e zòrg, e profeshonalnan por duna nan e tools, hopi tools, pero ta keda na nan ki pa hasi kuné. Pero hopi bia nan ke hinka e responsibility den nos ma busnan tin ku kuida mi pia pero ba kana ba landa ba hasi tur kos ku mi a bisa ku bo no mag pero mi tin ku. Now you gotta fix it. I have to fix it. Anto but e ta tin bia bo ta bisa e e bo sa bo ta hinka tur bo amor bo pashon den e trabou pa bo yuda e persona pero e persona mes no ke yuda su mes. Dus eigenlijk e salud ta den nan mesun man anto nan nan einan nan tur kos ta kuminsá eri nos ta ei pa steun nos sa ku nos por hasi mas kos ke men. Prevenshon ta kosta hopi sèn, pero kada florin ku drenta den prevenshon ta save miyones den hospital òf remedi kesenan. Dus einan nos ta tambe ku nos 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 preventie wa hopi hende tin chronische ziekten, hopi malesa, ke men sowieso e e kostennan den zorg tambe ta subiendo enorme. Anto pa pa hinka sèn den preventie ku bo no ta wak mesora, Ta tof, e ta tof. Pero ta probá rond mundu. Korekto. Ke men prevenshon ta loon uiteindelijk e ta save bo sèn tòg. Pero ya, den komienso bo tin ku hinka sèn aden. Anto komprondé ku prevenshon tambe nos tur ta karg'el, no? Pasobra mi ta kere esei tambe, Kimberly, ora mi skucha bo papia mi ta pensa Kon kon por ta hendenan mente ta funshoná. Anto mi ta pensa ku ora ku bo ta papia di zòrg, hopi lihé bo ta sinti responsabilidat na un otro. Pasobra abo ta kuidando di mi, right? Abo ta abo ta fixing algu, abo ta hasiendo algu pa mi. Prevenshon, of course, on national level tin hopi kosnan ku mester ta reglá pa e function, pero e ta un shared responsibility. Bo tambe tin un responsabilidat den esei. Anto ora anto. Esey ke men you need to buy in. Yes. Mane you need to buy in, pasobra si no e no ta function, Yes. right? Anto mi ta mi ta sinti ku e ta hopi mas fácil pa once bo ta den e proceso ku bo ta bien cared for, pa yori bo por shift e blame pasobra ku ya bo ta den un un receiving care form, right? Yori e i ainda ta bo responsabilidad pasobra den un kondishon manera diabetes e ta about management, dus kon abo ta bisa maneha bo kondishon, pero e ta hopi mas fácil yori pa shift e blame. E dokter no ta un bon dokter. Yes. E terapista ei ta fresco. E ta keda ripití mesun kos. Aha. Of e no a bisa mi, ta mehor. Aha, Sí, juist. tambe tin bo E splika POH ta shembia. ripití gana. A bis'é mi no ta gusta esei. Anto tur bia mi bai ta meun konos ta papia mi ni bai mas, right? Tur esei tini. Anto, pero bo por hopi easily push back e ori por responsabilidat. Anto den prevention you can't do that, right? E ta, e ta, bo ta karg'el. Anto. Mi ta kere ku nos tin ku nos tin ku haña un forma komo pais, komo kultura eigenlijk di di Mentalidat. Sí, di wak responsabilidat no komo un karga òf algu ku ta manera negativo, pero algu ku nos por ta proud di djele, algu ku nos por bisa ami ta tuma responsabilidat, right? I mi ta outónomo, anto esei kier men ku mi ta bai make the right choices pa ami, mi context, mi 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 bida, right? Whatever that looks like. Sí. I mi ta kere, i mi ke puntra boso tambe, no? Ora nos pensa di e desaroyonan e ultimo añanan, mi sa ku tin kosnan hopi positivo ku komo pais a bini, right? Nos tin e PUH'snan ta un ehèmpel di esei, ku ta un un toegevoegde waarde masha grandi mes, right? Den e e e sfera di ku nos sa ku dòkternan di kas tin tempu limitá, bo tin hendenan ku ta focus Bo sa completely riba esey. Kico ta otro desaroyonan cu por ta boso a mira den e ultimo añanan cu boso kier comparti cu hende cu hey si bo ta struggling mes pa acepta you still have a choice right now pa dicidi con bo ta bay manage e anto haci uso to the best of bo sa best use di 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 nos resourcesnan anto con por ta diabetes management ta zit eruit awendia Kompará ku mi por bisa manera dies diesinku aña atras mes. Anto e ta tur kos, right? E ta e patchesnan, por ehèmpel. E ta ku bo tin apps awendia. Apps, sensor, pump. Korekto. So what can you tell us about the developments? Ku even si bo ta na e point unda ku okay, bo haña e diagnose, anto bo ta pensa my life is ruined, how am I gonna do this? Kiko pa un hende na Aruba ku diabetes ta zeker ben? Ami, mi ta papia komo pashènt awo. Ora ku ama, ami a haña mi diagnóstiko dies, un tiki mas ku dies aña pasá, mi no tabata konosé ni un hende ku tin tipo ei na Aruba. Oh no. Niu. Pero despues di un aña di mi diagnóstiko mi a bai biba na Hulanda, anto e ora mi a ser konosí ku e ambiente di diabetes internashonalmente. Anto mi a konosé mas hende afó ku diabetes ku na Aruba. Ora mi a bin bèk, mi a kuminsá lora atrobe konosé hende, anto asina el a bai. Pasobra hopi biaha tipo un na Aruba no tabata. Yega na otro. Awendia nos tin un chat, nos a papia. Sí, Nos a, ok, ok, sí, good. i, i mi ta bisa ku mi a wòrdu invitá dor di otro hende den e grupo, pasobra mi no tabata sa di e grupo. So, ami a haña sensor na binti binti, kier men Ok. mi no ta tin sensor te binti binti. Pero tempu aya ku ami a haña mi diagnóstiko, mi ta kòrda mi tabata mas mi promé onderzoek tokante diabetes management. Anto un di mi rekomendashonnan tabata ku mester bin mas edukashon spesífiko pa persona ku tipo 2. Algun aña despues Presma ya a kuminsá den preparashon, mi no tabata full konsiente ku e tabata bayendo e direkshon, pero despues di algun aña mi tabata kontento di wak Presma kuminsá. Tremendo. Despues mi Presma Preventie, ke men e desaroyonan t'ei. PUH a kuminsá. Dus den e transkurso ku mi ta hasi onderzoek, e preparashon a sigui te ku PUH a kuminsá ku awor tin basta PUH i ainda tin mas den opleiding. Kermen tin teknologia pero hopi importante ainda ta lubidá tin sierto konteksto digital unda ku hende por yega na otro i papia. Dus i den e sentido ei si mi tin ku bisa ku na Aruba Mi a skohe pa kontribuí direktamente den e kontekstonan di sosten unda ku bo ta topa un hende mas serka di bo, di bo konteksto, pa papia i pa siña di otro. Anto Esei esei nos tabata ta Presma tambe, dje. no? Sí. Ku ta ku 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 gruponan ku pashèntnan ku tine huntu nan ta sinta. Anto nan ta papia, anto Siña. asina nan ta siña. Pasobra bo ta siña mas lié asina ku si un hende ta keda lees bo for e lèsje. Korekto. Anto, ya, esei tambe ta un proyekto hopi bunita ku sigur nos ta bai pusha pa nos sigui kuné. Sigur ku si. Anto nan ta wak unda ku e ora ku nos ta papia di konteksto kultural, anto e nota ku tin kontekstonan ku ta mihó ku otro. E ta ku tur tin nan kosnan bon i nan kosnan ménos bon. Anto within nos cultural context tin un oportunidat pa kombersá ku hende, anto connect ta hasiel e bunita, right? Anto ku bo por bini hunto, anto sinti mane e, ah, na mi bai check in riba e otro hende, esei ta e Su bunita. diferencia. Yes, den nos, den nos cultural context ku ta e positivo di djele. E mesun, e mesun driving force ei ku por ta ta pone ku un hende ta comenta riba bo cuminda tur dia, ta e mesun contexto ku ta pone ku un hende ta check in ku bo tambe tur dia, right? Anto e ta kon nos ta channel nos nos cultural context ta modo di bisa, anto nos sense of concern, nos sense of ku e ta nos pa tin un impacto positivo. Anto mi ta kere ku pa skucha di proyektonan asina, anto pa hende tambe por skucha esei ku por ta si den bo omgeving direkto bo no tin un hende ku ku ta pasando dor di mesun kos of a pasa kaba dor di mesun kos of bo ta sinti ku nan no ta ni komprondé ku there are other people out there ku bo por connect ku nel anto ku bo por I yes. bo bo mi no por wara pa bo kuminsá ku e Excited. support groups onderzoek pasobra mi ta kere esei tambe ta algu ku ta bai yuda hopi mes na tur e diabetikonan. Pa nan Nos por ta kompartí ku trahando otro. duro pushando ya i mi ta pensa atrobe Prisma, support groups, tur kos huntu ta krea un konteksto ku ta komplementá e persona ku a haya su diagnóstiko. Imaginá bo ora ku mi a haya mi diagnóstiko, e tabata literalmente, Ah, bo sa bo suku ta hopi elevá, pasobra e mashin no kere ni les'é. Di dos bia la les'é, e mashin a hera pa ni kibra. Di dos bia la les'é. Ah, bo tin diabetes tipo un, bo tin ku prekrese bo bia, bo tin ku bai intensive care di biaha, no bai kas, bai intensive care di biaha, anto ya. Nan mi skibié, anto bai kesaki eerste hulp. I'm sorry, what? Ok, dus, ma bai eerste hulp. Si bo no ta tin suku, bo a spanta haña suku. Bo komprondé? Literalmente, suku a spanta den mesun suku, bo komprondé? Exactly. E ora ei no, mi no a bin bei, pasobra mi di komportá. Ma bin dokter 40 mil biaha chek ta kiko ta pasando. Anyway, dus e momento ei ami no ta tin no ta tin un grupo ku mi ta ta konosé. Mi no ta konosé e grupo. Mi no ta tin un support group mi por a kana bin, no ta no ta tin e gruponan unda mi por yega tur bisa ey tal ku a pasa ken kon. Anto ta hopi dushi pa sinti ku tur e añanan aki mi por a ta parti tambe di Fundashon Diabetes di un manera of otro pa sigui krea esaki. P'esei mi ta hopi orguyoso di Presma. I mi ta hopi orguyoso di kiko Fundashon Diabetes ta pusha i boga p'e i tur otro kondishon na Aruba. Mi meta personal pa support group bira algo ku ta un realidat pa hende ku tin kondishon, kualkier kondishon, no diabetes so, pero kualkier kondishon. Lo ta hopi bunita pa wak kon hende ta yega i siña di otro. Mi ta pensa e parti emoshonal pa duna atenshon na esei lo hasi un diferensia grandi den aseptashon. Ku no ta abo so, ke men it's okay. Nos ta stia huntu. Korekto. Sí, danki na social media tambe eigenlijk bo ta reach tòg mas hende ku antes no ta tin, vooral e tipo Silver tipo linings. één. Sí, Sí, silver linings, right? Pasobra mi sobrina mes tin tipo één, anto dia nos hasi e kampa nos e kampaña di chèke. Anto nos a buta e testimonionan di e sinku pashèntnan, anto el a wak ku tin un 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 mucha muhé su edat den e video, anto el a app mi ku ken e ta si e paña su Instagram, pasobra ya e tambe ke share nan su su diabetes kuné pa wak kon e ta deal kuné, e ta sport tambe, bo sa, e mucha muhé aki tambe ta professional turnen, so e social. Gymnastics, si. So e social media den e banda ei tòg ta yuda pa pa support i i ya yuda e diabetikonan tipo één, tipo twee. Bo por buska informashon, ounke bo no por bai tras di tur informashon. No, klaro. Pero ya bo mes tin ku eduká bo mes i buska support si bo si bo ta sinti tambe ku bo mester. I hasiel mas aksesibel. Mi ta kòrda ora ku mi a bin Aruba bèk ku mi tabata hasiendo mi onderzoek tambe na hospital, anto kon nos bai om ku pediatric patients nan eigenlijk, anto ora bo ta share diagnosis of hard news, anto kon bo ta include mane e actual patient, right, e mucha, e mayornan, pa get everybody on board pa participate na whatever needs participating pa pa bai dilanti. Mi a mak mi e proseso di un un diagnóstiko di diabetes serka mucha. Anto mi ta kòrda ku mainju ma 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 bini for di Merka mi a wòrdu prepará eigenlijk dor di un children's hospital pa bin hasi e onderzoek aki na nan. Anto mi ta kòrda ku e mayornan a haña un blachi ku esaki ta manera basically meal plan ku nan tin ku vòlg. Anto mi tabata ful mane, wow, mane nos nos sistema e momento ey nos tabata den un transition period mi kier bisa unda cu si toevallig bo ta tech savvy anto bo ta un hende cu ta online, awendia mi ta kere hende ta hopi mas consciente, pero nos tabata den un transition period anto mi ta mane ok, gewoon not knowing por ta of no haciendo uso di un tecnologia ta setting up un famia caba for failure na modo di bisa, right? Anto mi ta kòrda e momento ei bo sa nos a nos a bespreken ora e posibilidatnan di introducing apps ku ta speshal pa bo sa konta macronutrients for specific purposes. Anto den e kaso di manera regulating sugar anto kon manera bo sa si bo ta usa e paid version por ehèmpel bo por a te hasta scan barcodes dus ku por a hasi e shopping experience hopi mas friendly etcetera. Anto Mi ta bisa nos ta bibando den un mundo unda cu mi mi por a mak mi e mi por a wak eigenlijk con e lo tabata ta ban bisa binti binti of 30 aña pasa versus con e por ta awo. Anto con dor di tecnologia nos por nos ta five steps ahead right cu un hende cu a haña un diagnose por ta 50 aña pasa of 40 aña pasa. Anto ku nos tin ku hasi uso di esei, meskos nos ta hasi uso di social media pa connect with friends etc. Hasi uso di bo sa e smartphonesnan korekto pa yuda nos mes. Anto social media mes pa connect ku hendenan ku even si e ta gewoon sharing un experience kon bo ta deal ku hasi e bespreekbaar ku bo friends ku bo ta bai cancel un plan. Mi sa ku ta kosnan ku por ta asina silly, pero si bo ta un teenager of bo ta un young adult, anto bo tin ku cancel wanneer afspraak ku bo friendsnan, e ta tough, right? E ta krea anxiety ku no ta bon pa bo salud, bo sa. Anto tur e kosnan ei, anto ku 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 nos tin oportunidatnan ei awendia, mi ta kere ku ta parti tambe di e desaroyo no solamente lokal of bo sa den Aruba, pero gewoon ku ku nos ta bibando den un mundu unda ku life has gotten more accessible, anto nos tin ku djis hasi uso di djele, right? Manera bo a bisa, e no ta un sentensia, tin hopi tools ei fonan, pero abo tin ku usa nan. So hende no por usa nan pa bo. You gotta use them. So. Exacto, full di akuerdo ku bo. Esei tambe loke bo a menciona over di friends steun, e ta toch ainda un problema ku nan ta wòrdu gebullied. Claro. E ta un age hopi dificil na skol ku e muchanan no ta comprende no. Anto esei esei ta hasi por ehempel ku e e diabetico ta bai stop di spuit. Of e ta bai, bo sa? Skonde su Skonde, sensor. skonde. Of kome no Anto por ta manera mester kome, right? Por sinti Sí, peer gewoon give pressured. up. Nos tin hopi, hopi, hopi voorbeeldnan di pashèntnan ku a pasa den esei ku awe ta den ròlstoel, siegu, ku nan a bisa ta e edat ei ku mi a wòrdu gebullied, ku yungendenan no a komprondé mi. Ku m'a m'a gewoon gooi de pet ernaar. Anto mi no a spuit mas, anto bo sa mi kier a sali, anto yun hende ta ta komprondé dikon mi no ta ta bebe, bo sa kosnan asina. Anto wereldwijd e ta un problema, na trabou tambe e e nan ta wòrdu diskriminá, gebullied, nan no ta komprondé e malesa, anto e rei ku tur e gevolgennan van dien. Sí. Ku otro palabra, responsabilidat ta riba tur otro hende tambe. Of course, it's a shared I no diabetes responsibility. So, den cualkier condicion cu si bo bisa mi bo ta sinti malo, mi ta kere bo, mi ta respeta. Si. Bo bisa mi bo no kier, mi ta respeta. Si por ta e dia ey bo dicidi cu e dia ey ta bo cheat day un biaha den 3 aña, mi ta bay respeta. Mester tin mas comprension. Mester tin hopi Si. mas Na pie comprension. trabou tambe. Si. Esey mi ta mak mee hopi cu e heridanan bou di pia bo no por cana hopi. Si bo cana e no ta cura. Maske bo tin sapatu special, bo ta haci tur cos posibel pa kita e pressure fei di herida, si bo dal un stap riba dje, e tratamento ta bay atras. Y mas largo herida ta abri, mas chance pa infection y mas chance pa amputacion. Dus si bo ta traha den un cushina, of bo ta un koki, of bo ta cana hopi, anto bo manager no ta compronde e e problema, e ora e no por adapta bo bo trabou pa bo ta bisa ok abo bai a cambia e e trabou, bo ta bai sinta un tiki mas, bo ta bai haci administratie of gewoon comprension pa e herida cera mas lihe posibel pasobra e hendenan ta gewoon productivo normal mane cualke otro hende. Ke men djis gewoon comprende cu si algo pasa mes mas lihe bo tuma accion mas lihe bo laga e persona ke men rust e pia bijvoorbeeld, e herida ta cura, e ta sigui tra. Paso tin chance despues e no por ni sigui tra. Door di Corecto. cu bo a E forse keda complicacionnan ta cana bira henter asina juist. grandi. Dus comprension pa cu e persona cu diabetes ta hopi importante. Un cos cu kier agrega na esey, trobe mi ta interumpi Carolina su Ta pensamiento. ok, ta ok, ta ok, ta ok. Un cos cu kier agrega, hende ta lubida. E persona cuminsa na trabou, algo a por ta laña un accident, e herida no por cera, no ta cura. E tin cu traha pasobra e tin cu cria famia, tin cu yuda famia. Manager no ta comprende, no kier shifte di otro trabou. Esaki ta e cadena con cosnan ta pasa te ora. E ta sigui traha riba pia pasobra e no tin otro choice. No tin proteccion legal, un otro cos tambe cu ta riba nos mesa pa yuda e persona. E persona ta keda bai atras, bai atras, bira malo. Despues e ta berde trabou e no por sigui traha. E ta e ta kai bou di onderstand. E ta bira dificil pa por bai bek na trabou pasobra cu su condicion a bai atras. Su mental health a bai atras. E ta end up ta bira depresivo. Anto einan nos ta keda bai. Un circulo. Anto hopi hende cu a pasa door di un situacion asina, nan salud mental ta bai asina atras cu nan ta keda semper bou di tratamento, claro, pero cu no cu nan ta logra yega bek na unda nan por sinti nan mes productivo y parti di e comunidad. Anto mi echt kier pa hende corda, cualkier manager, famia, ruman, pareha, corda. E ta un cadena, acumulacion di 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 reaccion y e efecto di e no sosten aki kico por pasa. Anto once yega nan bo no por hiba e bek facilmente mas. Pasobra no ta ni na trabou so, den cas mes. Cas tambe. Juist. Ta den cas mes nan ta bisa, no, mi casá ta rabia cu mi, mi tin cu cushiná. Mi ta bisa, pero bo tin cu sosegá e pia. No, nan ta zundra mi, so mi tin cu cushiná. Un tiki comprension den cas tambe. Pasobra e ta, e ta bay end up un circulo hopi Vicioso. grandi, si. Ladies, mi ta wak e tempo. Asina nos por Anto, keda papia sí, horas. for sure. Pero mi kier puntra boso si mi ta mi ta hopi contento cu con e conversacion a bay. Mi ta sinti ta un very genuine, mi no ta sinti cu el a sinti at all manera cu nos bay lecture bo riba basa kico ta diabetes. Anto con por reconoce, mi ta kier tin hopi informacion eyfo, pero mi ta bay duna boso oportunidad tambe pa pa bisa hende unda pa haña informacion over di esey. Pero mi ta kere cu ta tipo di conversacionnan aki hopefully ta ta sende un light bulb den hende cu hey por ta nos tin cu wak e condicion aki of condicionnan den general di un otro perspectiva. So mi kier pidi boso souiso pa laga tur hende sa unda nan por haña mas informacion di Fundacion Diabetes y diabetes en general, where to go si nan tin possible symptoms of nan lo kier haña sa, right? Pero tambe mi kier pidi boso pa pa laga nos cu algo cu boso ta pensa hopefully this sticks in your brain. Noriana, I don't know if you wanna go first. Sí, no, realmente manera semper mi ta bisa, mi ta invita tur hende pa sigui Fundacion Diabetes Aruba na Facebook, riba Facebook y Instagram. I tin otro recurso tambe di informacion of source di informacion mi kier a bisa cu ta cu ta importante pa sigui pero ta consciente di unda bo ta saca informacion, no bay volg tur informacion cu tin online pasobra TikTok ta interesante pero no tur cos ta correcto. Dus volg nos y nos tambe ta guia manera ok saca di informacion di tal source. Of esaki ta informacion di por ehempel un Wit Gele Kruis of POH. Dus tene esey na cuenta anto mi ta bisa tene na cuenta pa no bay kere tur tur cos cu bo ta lesa tur caminda. Pero un cos cu mi kier a bisa y mi kier a laga hende cune, cheke, ta un campaña cu nos a cuminsa cune no djis pa bisa bo bay cheke anto cla. Cheke ta un campaña pa motiva bo pa perde miedo pa sa kico ta pasando cu bo curpa. Un cos mi kier hende corda diabetes no a cuminsa dia di diagnostico el a cuminsa hopi prome cu esey. Anto si abo kuminsá hopi promé kuida bo kurpa bo ta bo ta zòrg pa bo evitá e dia di diagnóstiko mes. Ta ta den bo man e ta. Abo so por hasi kambio. Ku Korekto. Abo so por hasi kambio den bo man e ta. Thank you for that. Chake. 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 Sensiyo. Chake. Kimberly tin anything ku abo ke laga nos kuné? Bo ya mi tambe ta sluit aan seka Nurian. Hopi importante gewoon pa bo bai bo dokter di kas si bo tin kualkier síntoma ku bo ta duda. Tur hende sa kaba uriná hopi, doló di kabes, kansansio. Vooral si bo tine den famia i suku no tin edat, no tin religion, no tin koló, pasobra awor aki tin diabetikonan ku no ta tine ni den famia i nan tin suku kaba desde yong kaba. Dus djis tuma e stap pa bo mes i bai bo dòkter di kas si bo ta duda i kontrolá sikiera un be pa aña. Pasobra manera nos a menshoná e suku ta traisionero, e no ta duna bo síntoma tur ora, dus gou kuida bo kurpa. Amen to that. Thank you for that ladies. Danki pa bin un djasabra mainta combersa un rato cu mi. Anto keep up the good work of course and yes I appreciate what you are all doing. Danki. Danki, thank you. Alright, si bo a scucha e episode aki towards the end, do not worry. E episode aki ta ta live, of ta live ainda, riba Facebook y YouTube di Cool FM y di Sincerely Carolina. Dus bo lo por hañele back anto otro siman bo por hañele riba Apple Podcast, Spotify, whichever bo favorite podcasting platform ta. Nos a conversa awe cu Norian y Kimberly di Fundacion Diabetes Aruba over di, no diabetes as a condition, pero eigenlijk tur e kosnan rond di djele ku por kontribuí na maneho anto kon nos ta persibí eigenlijk e kondishon den nos everyday life. So mi ta spera ku esaki por a ta un konversashon interesante pa bo, por ta bo konosé un hende ku lo mester skucha esaki of bo ta pensa lo por benefisiá di esaki, share ku nan. Anto si bos tin kualker pregunta mi ta sigur ku bos por reach out na Fundashon Diabetes anto laga nan sa. Ki preguntanan boso tini? Mi spero ku bo weekend bai bon, ku el a kuminsá bon anto ke sigui bon. Personan ku ta bai buska kerstboom ka bai weekend ki manera ami. Mi ta spera ku esei ta un leuk experience. Anto yes, happy weekend. Mi kere bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos a papia di diabetes na Aruba. Danki na Purina, na La Roche-Posay i na Total. I appreciate you so much. I of course Kula Fam pa e espacio aki. I will see you again next week. Nos lo ta papiando cu Joreen Lopez over di One of a Kind Cafe, anto inclusion. Anto esaki obviously ta den conexion tambe cu Dia Internacional di Disabilidad. So yeah, stay tuned for that. I love that topic, so I'm excited. Anto laga mi sa si tin algo cu boso echt kier pa nos squeeze in e fin di aña aki ainda. Anyways, take care, be nice. Bye! Ricibi mas y paga menos hunto cu Total Savings!